Silver! Silver, varo vaikka ei ole vaja vettä! Kyllä mä mõtlen, että me teemme kyllä hästi vanast, siis kui ma esimest korda trenni tulin, siis ma olin alles pampersitega mängisin. Kuidas ma tohane? Ma tea lihtsam, tule jõulisem. Ma mängin jalgpalli sellepärast, et esiteks mulle meeldib see ja sellest, kui sa näiteks esimest korda sinna trenni tuled, saad sa omale uusi sõpru ja ja nagu kaaslase ja niimoodi. Siin. Kuku. Tere, Mikku. Tere. Tule üles. Älna Kalle, see ei ole enam eluski, see film, see ei käi enam. No jah. Tore, kas see liigub? Tjao! Silver on väga tubli olnud ja aastaid juba mänginud. Silver on alati nii positiivselt meelestatud ka sellest, et ta nagu tunneb tõesti ennast hästi, et oh, ma saan jalgpalli trenni jälle minna ja et kuidagi see jalgpall nagu, see ongi nagu tema ilu. Võib-olla millega esimese pildi, kuidas võis see siis välja näha, Silver? Et Anna tegi kooki ja siis Aadam tegi emale teed. Pere elab Silveri jalgpalli ajagraafiku järgi. Jalgpallitreener on ikkagi natukene distsiplineerinud teda. Ehk siis tal on selline kohustus ja austus selle trenni vastu. Et ta nagu kindlasti peab siia tulema, ta peab kindlasti mänge käima vaatamas ja ta on nagu ise hästi vaimustatud sellest jalgpallist üldse. Ja kui lapsel on mingisugune kohustus, siis tuleb see ainult nii-öelda kasuks talle. Ei mõtle rumalusi välja vahepeal. Jalgpallitreeningu eesmärk selles vanuses on hoida lapsi tegevuses, hoida neid heas füüsilises vormis ja lisaks pakkuda vaheldust koolielule. Sellist pakkuda rõõmu lapsele. Kui sa vaatad nende nägusid, siis nad ju naudivad seda trenni ja see on nende jaoks tähtis. Nad on nõus oma režiimi hoidma ja oma toitumist kõike jälgima. Ta on sellel, et nad tahavad saada jalgpalli mängida. See on oluline abi kasvatusel. Ma lükkasin ainult seda käega. Kolm korda nädalas, kui elame kaane. Kaks tundi on kindel koht, kus me oleme. Kolm korda nädalas. Pääseb ka kodust välja korra. Aga selle ajaga ma kaugel eriti ei jõua. Lihtsam on seda siit vaadata. Endal on ka puutsad jalas, et saab siin platsi järgs koksida vahest palli. Ma ei kuulnud. Aga mine, vaheta Jensugu. Kaks mängu Nõmme Kaljuga kaotasime 0-3 ja Levadiale 3-6. Aga
pole hullu. Seal on siis treeneri oskus rõhuda sellele, mis läks hästi. Kaotus ei tohiks lapse jaoks olla mitte kaotus, vaid lihtsalt meie plaan ei toimi see koht. Et ta on minu parim sooritus täna ja vahepeal ma teen trenni ja järgmine kord proovin uuesti. Ja loomulikult, kui meil on võimalus, me alati tahame võita. Aga kui vastane on liiga tugev, siis tuleb sellega leppida. Kõik on räiget mingi. Saad rahulikult telekas. Kõik on mingid mitsu. Nad peavad alati tajuma, et see võit on nende enda teha. Suurena ma tahan saada jalgpalli championiks. Ma olen jalgpalliga õppinud kaastunnet ja teistega suhtunnet.